Ayan. O guys, nakikita nyo to? Lalapangin ko to ngayon. Hilaw pa. O, tingnan nyo ha. Up. Ayun nyo ha. Asin. Mas masarap to. Parang manok. Lasa. Subukan nyo rin. Kung gusto nyo sumikat, ganyan nyo. Sarap to. Kunin natin sa puno. Kasi, nalibigyan ako. Diba? Sarap. Ayan pa isa oh. Ayan pa isa. Pipino.